Banyak-banyak makan, banyak-banyak minum. Lah, bia baranak kalian capek. Kok ado nan taraso, kok ado nan taragak kalian, kok a bagai, mintak ka Apak. Nah, jan sagan-sagan kalian. Itu pangasuah kalian tu lah ado tu. Mintak apo, pingin teh es, mintak teh es ka Apak. Tagak jus pokat, mintak jus pokat ka Apak. Tagak jus pinang, mintak ka Apak. Nah. Mak. Siko, Mak. Iyo, siko tu, ah. Wah, jawi, Pak. Ko iko. Ko nan ka baben. Nah. Ko jawi nan ka godok Rio abihan. Apak bisuak ka kalua kota. Kama, Pak? Kalua kota untuak maurus masalah peternakan tingkat internasional. Oh, Apak, ah? Apak kan profesor di bagian peternakan. Oh. Nah, dosen Apak mah. Iyo, iyo, iyo. Nah, ndak sempat mabian jawi tu. Nah, tantu ndak sempat Apak mabian. Iyo, iyo. Makonyo Apak pakai tanago Rio godok untuak mabian jawi ko. Nah, ko namo jawi ko, ko jawi a namonyo. Jawi a. Kalau ko namonyo jawi Rudin. Jawi Rudin. Nah, jadi kalau masalah mabian-bian ndak masalah. Cuman di pambagian, baa caro, eh? Ai. Pah nah. Di dalam aturan, Iyo, iyo. Nah, kalau ado yang mabian jawi ko, iyo, baranak jawi Apak ko bisuak. Iyo. Nah, baranak partamo tu untuak Apak tu. Nah, tu aturan Astris namonyo. Baranak ciek lai, untuak godok. Baranak ciek lai, untuak Rio. Oh, kamba duo, bagi duo sakali. Untuak godok ciek, untuak Rio ciek. Pokoknyo kalau anak partamo tantu Apak lu. Iyo, iyo. Nah, jadi istilahnyo kini ko, Apak pakai tanago Rio jo godok untuak mabian jawi ko, Apak yang punyo jawi, Iyo, iyo. Beko pambahagiannyo kan jaleh. Nah, anak partamo untuak Apak, anak kaduo, katigo tu lah untuak godok jo Rio. Oh, berarti anak partamo se untuak Apak, seterusnyo untuak kami lah. Tu. Apak ndak ka mangecek panjang. Berarti kalau baranak anak yang untuak kami tu, anaknyo tu untuak siapo kalian? Iyo. Ah, kalau baranak anak tu, anaknyo untuak jawi tu dulu. Berarti tu lah jatah jawi. Nah, Iyo. Baranak ciek lai, baru untuak Apak. Baranak ciek lai, baru untuak godok. Baranak ciek lai, untuak Rio. Jadi yang anak, yang dari anak-anak awak ko, Pak, baranak bisuak. Iyo. Tu anaknyo untuak amak juo beko, anaknyo. Ndak. Untuak cucu jawi ko dulu. Hah? Nyo kan bacucu nanti jawi ko, Pak. Iyo. Cucu dari jawi ko ka cicitnyo, dari cicitnyo kapado piuiknyo. Baranak sakali lai, tu untuak piuiknyo. Kan iyo, iyo batua tu. Nah, iyo kecek. Lah, tu jatah 10% untuak godok, 10% untuak Rio. Apak bia ciek sajo. Nah, kalau bisa mangarti tu, ah. Pokoknyo paranakan jawi ko nanti akan kito bagi secaro transparan. Iyo kan, jawi lah diagiahan ka awak. Iyo. Iyo. Anak jawi ciek. Iyo. Anak jawi awak baranak ciek. Iyo. Iyo. Tu kok ka amak diagiahan lai, tu di awak lai, kan jawi awak. Bibitnyo kan dari ambo, bibitnyo. Nyo bibit, bibit asah. Lah, asah mulo jadi. Tu kalau untuak pambagian apak jawi ndak dapek dah. Misalnyo, den punyo apak jawi ko. Iyo. Nan mambueknyo amil ko. Iyo. Ha, tu ndak dapek apak dah. Tatap ndak dapek. Sabab nan apak jawi sabananyo kan iko. Nah. Sumbernyo iko. Ah. Iyo lah, Dok. Lah, nah, kalau paham tu lah. Nah, masalah anak jawi, pambagian jawi, jawi nan ka diabihan ko. Apak bisuak ka pai ka Amerika. Ya, ya. Ka Amerika Latin, Arab Saudi, Timor Leste. Itu parjalanan Apak. Untuak maurus peternakan dunia. Penyuluhan jawi. Penyuluhan jawi. Oh. Tentang individualisme usus 12 jari tentang rahim jawi. Nah. Jadi, Pak percayakan sepenuhnya jawi ko ka kami. Tu, Pak ndak ka mangecek banyak lah. Ah, iyo. Misi Pak lah. Nah. Iyo, Pak. Iyo, Pak. Tu lah, carilah rumpuk lah. Lah, cari rumpuk lah. Rumpuk lah cantik lah. Hah? Lah, den kok katiko baranak jawi den, bisuak den nak ka manjodoh-jodoh anak jawi den ka sinan deh. Lai ka mungkin anak jawi ang ka jodoh ka den? Indak ka sinan, ka anak jawi sinan. Yo kan jaleh deh. Indak lah, arok den mungkin den tu. Ndak ka mungkin den jodoh ka tampek ang tu. Sabab jawi den tu bisuak elit. Lah, den ka den agiah nyo kaluang ameh gai. Baranak jawi den ciek lah, Muhammad Ben ciek. Rancak lah anak jawi den, den abeh, anak jawi sinan den abeh. Buliah banyak apo jawi ang. Dagiang anak sikua. Ndak. Yo, jawi den, den abeh ciek. Siap, siap. Lah, nah, den pulang lu. Den lah dapek rumpuik saketek. Den lah saketek tu lah, sakali luluih dek jawi tu. Alah, nah, agiah aia beko lai. Banyak urang ngambek rumpuik tu, dak sagaruang panuah tu nah. Tu mungkin saketek itu se nah guno di jawi dah. Dak kanyang jawi tambah ciek lai. Mati jawi nak di baranak, dapek awak anak jawi dah. Tambah saketek lai. Tambah saketek lai. Ndak barakang, ndak biaso jawi tu yo. Nah, itu. Aku ko baru pas mah. Den siap doh, ah. Hah? Lah, ka manjua jawi, ah. Jan arok ka den jua murah lai, den ndak ka den jua murah lai tu. Den rawak bana jawi den tu nah. Oh, nan ago murah dek sapo? Dek Haji Am. Ndak ka den bajua dah tu. Ang ndak? Hah? Hah? Ang jua lai, ang jua murah jawi ang siap. Den, den dapek den jua murah sen. Waduh. Buliah capek abih, eh. Itu rugi wak, dek wak payah karajo wak. Mancari apo? Cari makan, eh. Tu jawi tu beko kan ado proses perkawinan beko. Ya. Ka jawi sia awak apo, Bang? Hah? Jawi ma? Jawi ko. Ka sia apo caro mangawin apo? Itu nyo pandai kawin sorang, ndak tahu. Ni pandai nyo kawin sorang dah. Tahu baa kan nyo nyodoh, eh? Nyo biaso nyo bacari nyodoh, eh, nah. Biaso bacari nyodoh, eh. Cek sia lah. Kok ndak tu jak dari ma? Pambuihan, eh, namo deh. Jak dari ma nyo ka bisa baranak kalau sorang kan, kalau main tunggal kan. Atau Ha. Awak cari anjiang. Yo. Anjiang jantan. Yo. Ah, tibo istilahnyo ni. Kawin silang. Kawin silang. Beko kan nyo menghasilkan anak beko dah. Yo, yo, yo. Anak tu kan bisa beko. Kok jadi anak itu? Langka nah, nah. Langka. Kapado jadi jawi bisa badan anjiang. Ah. Bisa awak jua dengan harago maha. Bah. Mantap anjiang tu tak? Ah. Atau awak kawin nyo jo kabau. Persilangan anak. Persilangan. Rancak. Daripado jo ayam, ayam kan murah harago deh. Payah anak. Ha. Badan badan ayam, perlu pulo jawi. Ha. Tu iko kapalo payah manopang badan. Kaki duo lah, eh. Ya. Alah kata tapon ni kaki 2 kilo tu dah. Ya, itulah tu. Ha. Dok. Dok, mantap, Dok. Minta tolong, ah. Tolong kiak tu, Dok. Kiak. Kiak surang, Dok. Yo, duo balah tangan lah, ndak lah tahu diuntuang, piak lah gaek. Duo ciek sen tu lah payah, tagak sen payah, ha. Kok marai sen, mah? Bagus ndak baranak-ranak jawi, wak. Antahlah, Dok. Bagus lah, Dok. Iko gaek wak ndak baranak-ranak jawi. Iyo, kayak itu lah. Ah, nan salah ko lah. Bah, bagi hasil wak lai, jawi. Tapi dia nan punyo jawi. Astagfirullah. Jawi wak ndak baranak-ranak dah. Yo. Tapi lai kalian sabian rumpuik salamo. Lai, lah bakawin silang gai, lah baadu jo nyanyi, ndak je baranak-ranaknyo dah. Ah, iyolah. Dan panggia lah mantari taranak santa dulu. Ah, jadi. Ba, ndak baranak jawi mandu, ba, ah. Ah, aku mancari taranak. Pak. Di ma kandangnyo, Pak? Oh, di sampiang ko, Pak. Iyo. Di sabalah siko? Iyo. Bia awak anta. Ndak bialah, dek mantan, dek. Kalian lah gaek, lah gaek kalian. Ayolah, Bu, caliak, Bu. Bu, caliak dulu, ya, Pak. Ndak tahu digaek kalian. Oh. Ah, panyakik jawi kami, Bu, ndak baranak. Jadi, iko kan setelah ambo teliti, jawi bapak ko kelaminnyo jantan sadolah. Nah, nah, lah jatah jawi. Iyo, iyolah. Nah, kalau baranak dari situ ya. Oke. Baranak se lai untuak Rio. Jadi yang anak, yang dari anak-anak aku, Pak. Iyo. Iyo. Nah, ini dia sih. Oke. Lebih pandai, Pak. Mak, baranak bisuak. Iyo. Tu anaknyo untuak amak juo ko, anaknyo. Anak pertamo tetap untuak Apak. Oh, jadi dari anak jawi anak mak ko? Iyo. Anak. Panjang anak. Iyo. Oh, jadi anak dari anak dari anak jawi apo? Itu kan lawak lah. Begitu supaya. Itu ko bak anaknyo untuak amak dah. Iyo. Nak, untuak cucu jawi ko dulu. Hah? Ini kan bacucu nanti jawi ko, Pak. Iyo. Cucu dari jawi ko ka cicitnyo, dari cicitnyo kapado piuiknyo. Ah, baranak sakali lai, tu untuak kodok. Piuik ko ah. Piuik ko ah. Piuik ko di bawah cucut lah, cicit mah. Oh, itu lah. Cicit lah barangkali kateh tu. Apak jawi ndak pek dah. Misalnyo, den punyo apak jawi ko ah. Iyo. Nan mambueknyo amia ko ah. Iyo. Ah, tu ndak pek apak dah. Tetap ndak dapek. Tetap, dia pakai tetap. Dia tetap dapek kan, biaso orang gitu. Iyo. Kan tetap ndak dapek tu. Lah, den kok katiko baranak jawi den, bisuak den nak ka manjodoh-jodoh anak jawi den ka sinan deh. Tu, lah. Tu lai ka mungkin anak jawi ang jo den ka nyodoh. Audio lah dulu ya. Ayo. Nyo ka bisa baranak kalau sorang kan, kalau main tunggal kan. Mantap. Main tunggal. Rancak jo kabau. Yo, payahnyo beko, badannyo balayang, pulo-pulo kabau. Payahnyo, barek kaki. Payah. Ha, rancak. Daripado ayam, apo beko, harago ayam murah, eh. Iyo, nak. Iyo. Kok ayam tu payah beko? Barek palo, eh. Tu palo jawi, bana ayam. Ah. Payah, kok cakak je payah lah, cotok tu. Kalau ayam payah juo nah, Dok. Ah, itu. Barek payah kaki, kaki duo ayam, eh. Ah. Palo, palo jawi. Ah. Itu gigi. Tapi ado mantik tu. Dok. Dok, entah, Dok. Lah, lihat. Minta tolong, ah. Sia. Tapi dia nan punyo jawi. Astagfirullah. Jawi wak ndak baranak-ranak dah. Jawi awak ndak baranak-ranak dah. Pancing tali. Yo, tu urang, eh. Cak sinan, anto, Bang. Lai, lai rokok dah lagi. Ah, aku mancari taranak. Jawi di sampiang tu. Salah siko, Pak? Iyo. Habis awak mantap, Pak. Iyo, Pak. Iyo, ado masalah. Ndak tahu digaek.